O ba, gol gama. Easy de. Hey guys, jotono phung kaham tei lamsogo ani kwtal vlog o. Hinkhe tini hinkhe chini TPS ni sport day. Hinkhe tini sport thwngnani, man thwngya naina thangnaio. Tak bai tongo 7:30 phungni, hinkhe brush rok khaibai mai tongma seya. Khe tabuk thanai. Khe tabuk thanai gana lerjagwi tongkha, tei bwskango. Khe thangwi aro sogwi manlaiano. Guys, hinkhe chwng sokpaikha. Nukmanano tabuk iko yak rok sui paio, ground rok sap khai, mane sap khaiya, line rok rwui. Iko ani content. Yang was tongo Egypt. Naidi bongni compound. Mo classroom rok hai ta. Oro aswk laio. Bairokni vibe wngwi tongo. Iko oro bung project ni bagwi twi rijak. Thank you. Egypt goalkeeper. Photo bujana phoro. Oxygen no. When engineers comes to Fisheries College. Em naila bo siri beng de he phaisiya. Ek sap tongma. Bura tiya ji. Baire ni mo film o nukmani short film o. Short film o nukmani, short film o. Iko. O jaga bulai lai mani short film o. O kata mak yani ase Egypt. Oi guri jongor bo. Wow, khub sundor. Naila u, kula kula me, kula kula chitra u, frame kure. Bairang college sai. Boko. Oi ko. Sije. Project singke, bong project singke. Ui, ma swnamwi tongkho ta kono. Auditorium. Bo auditorium hai te. Tamo i, tam naisene. Men chakri de. Hello. O ba, gol gama. Easy de. Ya bole kap da homo. Cross direct. Yang sab kori. Ah, nice. Ball, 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 ball. Are, Salem ball tongkha re tabo. Clear, clear. Clear. Hey, Dharmik. Cross. Ade, ade. Ade. Hello. Come on, run! Khali, khali! Uri! Am jega dibe na khaide. Hey, hey! Wow! Wow! Dala, go, Dala, go, go! Go ahead! Oh, kwlwi tongo bo. Tei tini TPSA ni first match tongmani nai bahai ma tongkha. Rosaya. Rosaya. Hingke guys, kaisa good news tongo, good news ni loge bad news bo tongo. Hingke bad news wngkha, bad news bai start khaijakmani, bad news wngkha khe chini TITB rok second match o hari thaka. Phiya ba good news wngkha khe norok saimano aboni opposite TITA jiti thaka. Team BGB. Tamo hwno? Tamo hwn? Dikle dikle manai na aro. Paijak. Yathek nangya khai bose. Yathek bo nangmaya khai bose. Maggie. Ball. Football. Iji tan chung pher komai khe. Mai khe chung pher kom tam. Nong boys da. Nang gol tik suba. Rong tabuk sai phirogwi phaikha Ijit, Ijit tongo. Ijit sai phiro bo. Tabuk ground o thangwi tonglaikha ta. Hey, Ijit. Press, press, press. Oh my. Lucky. Sari. Sari. Tam han senior ti bose. Ira nini like khai kono mari gare nini dialogue. Wal ri sinda. Like khai kono mani do. No bin channel no subscribe khai go. Hai, ha, khai di, ta khai ba. Bol tol thima thamala sai easy ni ba. Abo. Akuti. Last o. Last rok thwngjak. Out thangkai ko stump middle ni. Ma. Is it, is it? Is it bin thangla? Oh. Ai, bin thangla, oh, kolo sokya. Is it? Bani khalinya o. Oh, umma. Tei bodol je khulna rwngya. Ba. Tei, tei, khulna, kholo, sola, sola. Tamoni sijak naikhe de. Tam hydrate fu. Dot khulna rwngkha ne? Sports, sports. Khulna rwngkha dos. Atam ni dong ne ko. Hello. Hake ri, iko hake kata. Do phale, thale aka phake nai. Pukhiri, pukhiri. Nore ko birong kol. Elgi sanam, elgi sanam jong pukhiri. Oi. Cricket match. Pai kota kuno. De aram nangjak bai o te. Easy. Smile batting ma khailiye. Yang bukhai no khai tongo. Match paijak khaibai ma naisingo. Cricket match olo chongkho. Masa bari injure wngwi hospital ma thaka hwnkhe bini bag ri kwlangna bagwi. Tabuk no thana chances tongwi. Hospital o phaijak se. Ha. नहीं, ये फ्रैक्चर हुआ है ना उनका। हड्डी फ्रैक्चर। Chwng tabuk nogo phirogwi tongo hospital ni GB theke. Guys, nogo sokphaikha, GB o ma thangkha, tangwi hwnmale football thwngwi nai, masa player injure wngkha, mane tamo wngkha hwnmale sao nongno, like, goalkeeper bwla hwnkhe mane rap to hwnwi maya, yathek yasku, yathek yasku ma hino nangwi rwkha tei nangwi nai mo fracture wngkha, bisingo bekereng mane fracture wngkha, hwnkhe puila to normal hinwi tongo, mane thwi phaio khe ba bukung dukhu mankha to thwi phaio de ba, hwnkhe aboni bagwi thwi phaio. Kunu wngya na hinwi thwngkha bo thwngwi tongkha, hwnkhe ulo thwi rok bo thaka, khe bo mane cotton bai kisa yokhok borok tei thwi phaikha. Khe thwi se thakliya, thakliya hwnkhe puila hospital o rwkha, khe aro bo wngliya hwnkhe ba GB o twi phaikha. GB o twi phai bo, X-ray rok ma khainai bo tabuk, khe 2 days admission narwknai. 2 days admission ma tongna pho, hwnkhe 2 days ma tongnai bo aro, hwnkhe bui to bini family rok phaikha na. Khe chwng tabuk sok phaio, 6:30 hinwi tongkha, hwnkhe tini aswk vlog khaimale time le charge bo paithak o mobile, aswk chagwi maliya, bisi kwrwi kisa kisa chakha, khe mane charge rok bo aswk kwchak thaya bwla, khe tini vlog aswk nung sinai, malai norok bai next vlog o, khe o vlog no chajak khe like tei subscribe khai rwdi, khe malai norok bai next vlog o.